Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid-agi deg Tizi Uzzu, i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim, deg le rond-point-nni n tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda i wen-id-ttakeɣ ttṣawra akini srid, anda d tameddit n wass, mazal-aɣ kra n ddqayeq ad yaddan ccix dagini di Tizi Uzzu, wa d-yeɣli ṭṭlam, voilà, bdan ttnejmaɛen yimdanen ar yexxamen, akka tettwalim, la circulation mazal-itt, elle est dense, teqwa, qwan wid i d-yellan dagini. Voilà. Ad wexxreɣ ciṭuḥ ar deffir, axaṭer llan wid imahat ad agaden ad ddun. Akka tettwalim, dagini, deg tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, d tameddit n wass, atan ad kecmen yimdanen ar yexxamen-nsen. Voilà, aql-aɣ i tlemmast n temdint. Voilà, ad ḍewreɣ kan ar tama-agi bac ad ṭṭfeɣ ar d asawen, ad ṭṭfeɣ la mairie taqdimt n temdint n Tizi Uzzu. Akka tt-id-tettwalim, la mairie taqdimt n temdint n Tizi Uzzu i d-yettbinen dagini. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ tameddit-akini di Micro Ouvert, ad nuɣalet ɣer wayen i d-yenna Hubert Velud, asleɣmay n la JSK, ayen i d-yenna ɣef le groupe D deg yessiki la JSK, ad nuɣal diɣenni ɣef ayen i d-yenna ɣef timlilit n Qsenṭina, amek ara telɛeb la JSK, ad d-nawi diɣen kra n ttṣawer i d-newwi deg umkan. Donc, iliwet-d yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ, 21 heures, Micro Ouvert, ttṣawer yelli, ma tebɣam ad d-tilim, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, rzut-d ihi ɣef 9 n yiḍ akken i twulfem. Ǧǧa yebda iɣelli-d ciṭuḥ usemmiḍ. Iɣelli-d usemmiḍ, yeɣli-d usemmiḍ akka tameddit-akini. Voilà, yebda isigna akka ttawḍen-d. Donc, aql-aɣ srid, nniɣ-awen, i tlemmast n temdint, anda imdanen ttazzalen ad kecmen ar yexxamen-nsen. Voilà, bɣiɣ ad wen-id-fkeɣ ttṣawra-kini en exclusivité di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Tizi Uzzu, fin de journée. Voilà. Akka tettwalim dagini. Aql-aɣ i tlemmast n temdint. Ad nelḥut akka ciṭuḥ ar zdat. Surfet-aɣ, ikupi.